Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa man tabi'ahu wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Allahumma fa shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. "Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju', wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat, wa basyiris sabirin, alladzina idza asabathum musibah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kafa bil mauti mau'izah." Sadaqallahu maulanal azim, wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala zalika minasy syahidin wa syakirina, walhamdulillahi rabbil alamin. Salam kehormatan, salam kemuliaan kepada Bapak Pengurus Masjid beserta jajaran, Saterusnyo, salam kemuliaan, salam kehormatan kapado guru-guru kito, salaku alim ulama, imam khatib, bila maulana, nan tahu halal dengan haram, sarato sah dengan batal. Suluah bendang adaik limbago, suluah nan bapatang mati, palito nan bapatang padang. Duduaknyo nan bacamin kitab, nan tagak rintang jo pituah, bacahayo samanjak dari dunia, nan bendangnyo sampai ka kampuang akhirat. Saterusnyo, salam kahormatan kapado angku-angku niniak mamak nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi, di amba gadang. Satalah itu, salam kahormatan kapado urang cadiak pandai kami, ndak bisa ambo sebutkan satu persatu ibu bapak, pokoknyo kapado urang cadiak pandai lah, Tahu nan di angin nan baseru, tahu nan di ombak nan basabuang, tahu di dahan nan ka maimpok atau parantiang nan ka mancucuak, tahu di kato nan basilang, tahu di bayang kato sampai sarato iriang dengan gendeang. Balun bakilek alah bakalam, bulalah sangko 30, alun diliek alah tamakan, raso lah mantap di dalam tubuah. Setelah itu, salam kehormatan kapado remaja dan remaji, pemuda dan pemudi, harapan bangsa dan agama. Bil khusus nan ambo hormati kapado kaum ibu-ibu salaku induak-induak bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan di dalam nagari, Iduik tampek banaza, mati tampek bakaua, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Umumnyo lah yang ambo hormati, kito yang hadir pado kini malam, yang di tanai lantai, yang di lingkuang dindiang, yang di sungkuik atok, mulai dari nan tumbuah gigi sampai nan indak tumbuah gigi, dihormati. Iyo, Mak. A nan iyo. Kali tumbuah gigi indak? Ah, nan ma lai, lai, nan ma nan indak. Ah, tu indak, ya. Marilah sejenak kito berserah diri, bersyukur kapado Allah nan punyo diri, kito selaku hamba yang dhaif, Selaku hamba yang lemah, wajib kito mensyukuri nikmat Allah tersebut, ibu bapak. Roh masih bersahabat dengan tubuah, jantuang masih badatak, kali badatak yo jantuang nah. Ado risiko nan indak badatak jantuang lai. Kali masih badatak jantuang awak, a tu tando iduik namo awak tu mah. Ado lo di sinan, ha, tu basobok di ambo urang ndak badatak jantuang ado lai. Ah, tu lah innalillah namonyo tu. Dek kito nan hadir pado kini malam, masih kini ko tajali sipaik ma'ani yang Allah berikan, yang Allah tompangkan ka bakeh diri awak. Ma nyo nan sipaik ma'ani tu, yaitunyo hayat, ilmu, kudarat, iradat, samak, basar, kalam. Allah tompangkan ka bakeh awak. Selagi awak kini ko hidup di atas dunia, mangko pergunakanlah sipaik ma'ani ko amak-amak jo apak-apak sebaik-baik mungkin. Darah masih mengalir, itu pertanda nikmat dan rahmat Allah selalu menyertai kito. Kalau lah santano suatu saat nanti amak jo apak, urang nan punyo datang manjapuik, urang mananam datang mancabuik, di datiak nan sadatiak angin kan batiuik, ombak kan basabuang. Di sikolah pentingnyo di kito ilmu agamo. Di sikolah pentingnyo di kito solat berjamaah. Di sikolah pentingnyo di kito menjalin tali silaturahmi. Kan iyo model tu, Mak, nah? Bisa awak melaksanakan ibadah sebaik-baik mungkin. Caliaklah ibu-ibu jo apak-apak atau yang hadir pado kini malam ko, bara rancaknyo ko ndak, lai basamo-samo awak kini malam. Lai sato awak melaksanakan solat berjamaah. Barapa banyak kini ko kito temukan sanak famili kito, dunsanak awak, lai iduiknyo di ateh dunia nyo, tapi sampai kini alun Allah izinkan nyo lai basamo-samo jo awak pado kini malam. Nan awak pado kini malam ko, urang nan nyo piliah-piliah di Tuhan jo banyak ko. Baa kok sampai dipiliahnyo awak di Tuhan, tando sayang Tuhan ka bakeh awak. Baa kok sayang Tuhan ka bakeh awak, tando ndak buliah di Tuhan awak masuak ka dalam narako. Tu kamanyo masuak ka dalam sarugo. Kan iyo model tu ndak? Amai-amai, etek-etek, kama rencana awak masuak sarugo, masuak narako? Masuak sarugo. Ndak ado awak kini ko baniaik singgah di narako gak sabanta doh. Indak, singgah gak 2 ari je dalam narako, baanyo. Dak lo namuah awak doh. Atau singgah 1,5 ari je lah awak samo awak. Amuah? Kan indak doh dah. Ah, tu makonyo awak pengen bacito-cito awak. Mudah-mudahan ibadah awak ko tadi ditarimo Tuhan, capek awak andaknyo masuak ka dalam sarugo andaknyo nanti. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dengan malafazkan alhamdulillahi rabbil alamin. Salat dan salam marilah samo-samo kito ucapkan kapado Nabi awak, penghulu sagalo nabi dan imam sagalo rasul, tantunyo kapado Nabi kito, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, etek-etek, amai-amai, apak-apak, kito yang hadir pado kini malam ko, lai sayang awak ka bakeh Nabi Muhammad tu? Lai. A tando sayang awak ka bakeh Nabi Muhammad tu, kito perbanyak bersalawat kapado Nabi, mengindahkan sunah-sunah Nabi. Kan iyo model tu ndak? Kito paliaro kini ko apo yang Nabi sampaikan dan apa yang Nabi tinggalkan. Jadi, kato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapa orang yang lai namuah berpegang teguh dengan pusako ambo ko, yaitunyo Al-Quran dan hadis, mangko inyo salamaik di dunia, salamaik lo nanti di kampuang akhirat. Apobilo kito ndak bapacik arik, ndak bagagam taguah jo Al-Quran dan hadis, mako sansara atau ndak salamaik lah nanti tubuah awak berpulang kapado la ilaha illallah. Jadi, mudah-mudahan ibu-ibu, etek-etek, kito yang hadir pado kini malam ko, andaknyo perbanyaklah basalawat kapado Nabi Muhammad tu. Bara talok dek awak basalawat ka Nabi, talok dek awak 100 kali dalam sahari ko, rancak bana. Talok dek awak 50 kali, ndak baa. Talok dek awak 10 kali. Oh, saketek tu. Talok dek awak kini ko gak 200 kali. Alhamdulillah. Oh, dek awak kini ko ndak talok doh tuanku, ndak talok dek awak doh ustaz. Basalawat kini ko ka Nabi panek muncuang awak. Ah, kan ado lo urang tu basalawat ka Nabi ko panek muncuangnyo keceknyo. Ah, tu ndak muah tu dah tu. Nyo kok dapek, andaknyo jan sampai panek muncuang awak, lidah awak basalawaik ka Nabi, wah. Sabab kato Syekh Ali Jum'ah, Mufti Saudi Arabia, amalan yang terbaik satu-satunya di akhir zaman ini adalah bersalawat kapado Nabi Muhammad. Guru dari Syekh Ali Jum'ah pernah bermimpi dengan Rasulullah. Ah, kato Rasulullah kapado imam tersebut, "Walaupun engkau tidak mengerti dengan salawat yang engkau baca, walaupun engkau tidak paham dengan salawat yang engkau baca, yang salawat engkau tetap ditarimo di Allah Subhanahu wa Ta'ala." Kan iyo model tu, Bu? Kan iyo model tu, Mai? Ah, tu makonyo salawaik ko rancak dek awak ko. Disuruahnyo awak di Tuhan sumbayang, Tuhan ndak sato sumbayang doh. Disuruahnyo awak di Tuhan kini ko bazikir, Tuhan ndak sato bazikir doh. Baa lo ka Tuhan ka bazikirnyo? Disuruahnyo awak di Tuhan kini ko bersalawat kapado Nabi Muhammad. Nan Allah Subhanahu wa Ta'ala bersalawat pulo kapado Nabi Muhammad. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan malaikatnya Allah bersalawat kapado Nabi Muhammad. Konon kok awak etek-etek dak basalawaik awak ka Nabi, raso dak pueh je batin awak ko raso andaknyo bah. Apalagi patang Kamih malam Jumat, ya ndak? Patang Kamih malam Jumat atau di hari Jumat bah, pabanyak salawaik kapado Nabi. Siapa orang yang memperbanyak salawat kapado Nabi, baiak kini ko patang Kamih malam Jumat maupun di hari Jumat, kuntu lahu syafi'an yaumal qiyamah. Dibimbiangnyo di Nabi Muhammad nanti, dipapahnyo di Nabi Muhammad nanti, masuak sarugo samo Nabi Muhammad. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak yang dimuliakan Allah. Pado malam kini ko, sasuai janji nan dibuek padang nan kito ukua, bahwasanyo kito BKMT pado kini malam. Kan iyo model tu ndak? Alhamdulillah, nan ma nan datang tu mah lai tibo. Nan ma nan tibo tu mah lai nampak pado kini malam. Ko nan tibo kini ko, ha, ko urang nan lai iduik je ko nyo ko. Ah, kalau urang mati ndak ado kini ko doh. Urang nan lai iduik, nan lai masih sehat, nan lai kini ko bersemangat. Kan iyo model tu ndak? Jan sampai kito salah niat untuk melaksanakan BKMT atau wirid pengajian ko ah. Ko kadang-kadang urang acara BKMT, BKMT tu niatnyo kadang-kadang lah banyak nan salah. Baa salahnyo? Dek kini ko mancaliak ustadnyo mudo, dek mancaliak ustadnyo masih ganteng, ah, nyo buah datang ka surau. Ah, dialah. Kabanyo kini ko ustadnyo mudo baru. Sudah mudo kabanyo lulun mini lai kecek. Ah, basamo-samo nyo datang. Ah, itulah salah niat awak tu mah. Dek ko dapek andaknyo kito pasang dari rumah niat awak, innamal a'malu binniyat, sesungguhnya apa-apa yang kita kerjakan sesuai dengan niat awak. A niat awak kini ko datang ka masjid, a niat awak kini ko datang ka rumah Allah. Salah satunyo kito niatkan, kato Imam Al-Ghazali, adalah menghilangkan ketidaktahuan. Kan iyo model tu ndak? Biasonyo kito ndak tahu, kini lah manjadi tahu. Biasonyo awak kini ko ndak paham, lah manjadi paham. Nah, biaso awak kini ko acok palalok, kini ndak lalok. Nah, biasonyo awak kini ko hobi maakuak-akuak, ah, kini dikurang-kurangi maakuak-akuak tu lai. Ndak baa na doh, Mai, ndak baa bana doh, Teh. Kok ado awak nan maakuak-akuak, nan takantuak-takantuak tu ndak baa doh. Kan kadang tu mulai ustad mangaji, doleh lah nyo ansua-ansua maman kaji ustad. Ah, ditanyonyo dek kawan e, "Manga namo e ko, Bu?" "Maman kaji ustad," kaji. Dak sadar nyo doh lah kalua aia mato di muncuang nyo. Nyo aia mato tapi di muncuang kaluanyo. Dek malu jo kawan, nyo iruik aia mato ko baliak. Ah, sampai lo aia mato ko tibo dalam paruik e. Ah, di dak baa na tu doh, nan pokok lai amuah datang ka surau, insya Allah dapek pahalo. Nyo nan tabeu do nah, awak ndak amuah datang ka surau, ndak lo amuah datang mangaji. Ah, baa ko ndak amuah datang mangaji, malunyo. Ado lo kadang-kadang urang ko mangaji malu. Tapi kalau amai-amai di siko kali nak malu doh ndak? Tapi kalau ambo caliak amai-amai tetek daripado kini malam ko, ha, ko nan bersemangat-semangat, ko. Semangat yaitunyo 45. Kan iyo ndak? Alah. Jadi, ibaraik oto tu ka barangkek lai. Nan ma nan duduak nan tempang-tempang, nan ma nan maakuak-akuak tangguang, kok takuaik di ambo gasnyo beko, talantuang kapalo awak, kini nyalangan incik mato awak dulu lah nyalang. Alah, sabab kalau mangaji jo ambo ndak do payah doh. Baa ndak do payahnyo, nan ma nan ka maunjua, maunjualah. Nan ma nan ka basanda, basandalah. Nan ma nan ka maota, maotalah. Jan katuek lo kaki, Bu, maunjuanyo lah. Ah, ko malu lo, eh. Ah, jan sampai malu tu awak maunjua ajo lah. Sabab kaki awak ko lah panek ko mah. Kalau amai-amai tetek ko, urang nan lah lamo iduik tu banyak ko. Kadang kaki tu kalau lah lamo dipakai kan sakik-sakik dak. Ah, nah, kalau suah dinyo tu maunjua. Ah, maunjua nan ka sanang dinyo tu, ndak baa doh. Nan ma nan ka lalok, lalok lah. Pi kawan jan dibaok, awak ja lalok surang. Nan ma kawan nan jago, kok ado kawan awak nan lalok, bisiaknyo ka talingonyo sakali-sakali, dibaco doanyo, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Kan dapek doa itu nah. Ah, tu baco. Tu kalimat istirja namonyo tu, ibu bapak. Kalimat istirja ko sunnah hukumnyo mambaco. Nyo ndak untuak urang mati jo, tu untuak urang iduik bisa lo awak tu. Kecek awak kalimat istirja tu untuak urang mati je, indak. Untuak urang iduik nan takah awak ko bisa dibacoan ko. Dek ko ado kawan awak nan maakuak-akuak beko, baco je lah, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Sekali-sekali saja. Alah. Jadi, bismillahirrahmanirrahim. Pado kini malam ko, kito sudah di penghujung bulan Jumadil Akhir. Kan iyo ndak? Setelah Jumadil Akhir ko, kito barado di bulan Rajab. Sudah barado di bulan Rajab, di bulan Sya'ban. Setelah bulan Sya'ban, kito masuk bulan Ramadan. Labiah dan kurang bara bulan lai tu Ramadan masuak? 2 bulan lai. Iyo, 2 bulan lai. Ah, 2 bulan lai, labiah dan kurang kini ko 2 bulan lai Ramadan masuak. Lah ado kini ko jaminan dek awak, awak iduik di bulan Ramadan bisuak? Alun tantu doh lai ndak? Alun tantu doh lai. Ah, kadang-kadang elok jo awak ko kini nyo. Dapek jo kaba bisuak. "Ustaz, Ustaz, iyo basobok jo ambo di Pasa Koto Baru. Dak Ustaz patang mangaji tu di masjid." A namo ko? Masjid Haji Miskin, iyo. Eh, dapek kaba, Ustaz. Sia tu? Ibu nan basanda di tonggak tu lah dulu, kecek. Ah, jan caliak lo ibu nan basanda di tonggak tu. Ko iyo lo beko, ko contoh je, ko contoh. Oh, ndak patuik doh, Ustaz. Baa ndak patuik, ah? Iyo, patang masih mangaji jo dek awak baru di musajik bagalak-galak, basamo-samo. Tu pagi lah mati je nyo. Ndak patuik doh, Ustaz. Baa ndak patuik, eh? Galaknyo kan malam nyo dah. Matinyo bisuak pagi. Patuik je tu nyo tu. Nyo nan ndak patuik tu matinyo tadi pagi, nampaknyo malam kini bagalak-galak di tonggak. Ah, tu ndak patuik tu dah. Iyo, mati pagi, galak malam. Kan ndak patuik tu dah. Tapi kalau galak malam, mati pagi, tu biaso je tu nyo tu. Alah. Ah, tu ndak dapek dek awak kematian tu. Di beberapa bulan lagi, kito akan menghadapi bulan Ramadan. Pado kini malam, kito sudah di penghujung bulan Jumadil Akhir. A amalan yang terbaik di bulan Jumadil Akhir ko, ibu bapak? Salah satunyo ko bulan yang istimewa di antara bulan nan 12, yaitunyo bulan Jumadil Akhir. Kalau menurut kalender Islam, menurut kalender yaitunyo Hijriah, ko deretannyo adalah bulan yang keenam menurut kalender Hijriah, yaitunyo bulan Jumadil Akhir. Jadi, bulan Jumadil Akhir ko diperintahkan awak untuk lebih meningkatkan ibadah awak daripado nan biasonyo. Biasonyo kini awak ndak pernah solat berjamaah, kini ko kito usahakan untuak mamaliharo sumbayang berjamaah ko ah. Kito paliharo sumbayang berjamaah tu, andaknyo tu ibu-ibu ah. Lai tantu dek awak bara gadang pahalo sumbayang berjamaah tu. Gadang pahalo sumbayang berjamaah tu, kato Rasulullah, "Salatul jamaah tafdulu ala salatil fazzi bi 27 darajah." Solat berjamaah itu lebih baik daripado sumbayang surang-surang, yaitunyo 27 kali lipek. Sumbayang amak di rumah surang, ciek pahalonyo. Sumbayang awak di Masjid Haji Miskin ko, 27 bandiangnyo. Tapi berjamaah, dibandingkan jo sumbayang surang-surang. Tu mangko kito tingkatkan ibadah awak di bulan Jumadil Akhir ko. Setelah itu yang harus kito tingkatkan ciek lai adalah memperbanyak zikir. Dek banyak-banyak awak bazikir di bulan Jumadil Akhir ko. Kato Imam Abu Alais, pengen kini ko derajat awak diangkek Tuhan, ingin awak kini ko doso awak dapek ampunan di Tuhan, ingin awak kini ko para malaikat di bawah arasnyo Allah Subhanahu wa Taala memohon ampunan untuk awak, amalkan yang tujuh parkaro wah, atau tujuah macam wah. Ambo tunjuakan awak kini ko nan tujuah wah, amalkan deh. Kato Imam Abu Alais, apobilo kini ko kito memulai pekerjaan, kito awali dengan Bismillahirrahmanirrahim. Barangkek awak kini ko dari rumah, pai awak kini ko ka Pasa Bukittinggi, atau barangkek awak kini ko ka Pasa Padang Dua, kito baco Bismillahirrahmanirrahim. Barangkek awak dari rumah menuju masjid untuk melaksanakan ibadah solat berjamaah, kito baco Bismillahirrahmanirrahim. Ka makan awak Bismillahirrahmanirrahim. Ko kadang-kadang lah habih nasi satangah sia dinyo, nan bismillah alun juo takana lai. Tu ndak muah tu dah tu. Jadi nan bismillah ko kito baco andaknyo ko sampai-sampai sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Tu yang pertamo kato Imam Abu Alais. Yang kaduo pesan Imam Abu Alais, apobilo lah salasai kito melaksanakan pekerjaan, kito baco Alhamdulillahirabbil alamin. Kan iyo makna? Pai anak awak kini ko sikola, tibo di rumah sikola, baraja anak awak, kironyo rancak nilai anak awak ko tadi, Alhamdulillahirabbil alamin. Gajian uda awak, Alhamdulillah. Naiak pangkek kini ko minantu awak, manambah urang rumah uda awak ciek lai, Batua galak awak. Kalau di kami laki-laki, manambah urang rumah uda awak ciek lai, nan kecek laki, kami laki-laki, Alhamdulillah. Tapi kalau ibu-ibu, mati je lah, kecek. Mati disuruahnyo uda ko tadi. Tu ndak muah tu dah. Jadi itu kato Imam Abu Alais. Yang kaduo, yang katigo, nomor bara tu? Nan katigo. Nan katigo, kato Imam Abu Alais, apobilo kini ko talanco dari muluik awak bahasa yang tidak baik, atau kini ko mangecek awak, dak rancak kini ko bahasa awak ka urang, mambuek parasaan urang tasingguang, capek-capek kito mambaco astagfirullah rabbal baraya, astagfirullah minal khataya, astagfirullah rabbal baraya, astagfirullah minal khataya. Dapek awak tu. Tu banyak-banyak baco itu. Kok dapek, istighfar tu kito baco menjelang waktu subuah masuk, andaknyo kito baco tu. Jago awak kini ko jam 3:30 subuah, Kan labiah jago sumbayang kini ko jam 3.30 subuah dah. Jago awak jam 3.30 subuah, kito ambiak uduak, setelah bauduak, kito karajokan solat sunnah uduk dua rakaat. Usalli sunnatan udu'i rakataini lillahi ta'ala. Aku sumbayangkan atau sangaja aku solat sunnah uduk dua rakaat karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Ayat partamonyo nan rancak, Ustaz, ayat nan dapek dek awak. Kok dapek dek awak, Qul huwallahu ahad, baco. Kok dapek dek awak, Qul ya ayyuhal kafirun, ndak baa. Kok dapek dek awak, Qul a'udzu birabbin nas, rancak bana. Oh, dek awak kini ko ndak dapek ayat pendek tu doh, Ustaz. Ah, nan dapek di buknyo, nan dapek dek awak, Qul huwallahu ahad. Ah, tu ayat pendek, yo namonyo tu. Ah. Baco je tu, rakaat partamo baco Qul huwallahu ahad, rakaat kaduo ndak dapek dek awak ayat nan lain, baco lo Qul huwallahu ahad tu baliak. Oh, dek awak Inna A'taina lai dapek, ah, baco je lah. Surah Al-Kautsar lai dapek dek awak, ah, ndak baa, baco lah tu. Kito kerjakan solat sunnah uduk dua rakaat. Setelah sumbayang sunnah uduk kito karajokan, kito usahakan lo solat sunnah taubat gak dua rakaat. Sudah sumbayang sunnah taubat, kito kerjakan solat sunnah hajat dua rakaat. Hajat nan ka ibuk mintak, kok dapek katiko kito sujuik, kito mamohon kapado Allah, a nan kito mintak. Mudah-mudahan Sumatera Barat ko atau kini ko kampuang awak terhindar daripado segala mara bahaya, terhindar daripado segala musibah, terhindar kini ko daripado malapetaka. Kan iyo ndak? Caliaklah di buk kini berbagai macam bencana yang Allah datangkan khususnyo kapado Sumatera Barat, wah. Bara kini ko terjadi dek awak kini ko urang nan maningga di Jambatan Kamba Padang Panjang. Kan banyak urang maningga, ndak? Baa kok sampai maningganyo tu, Ustaz? Tando lah sampai ajalnyo. Jadi kalau urang lah sampai ajalnyo, nyo ndak amuah iduik doh lai. Tapi kalau urang nan alun sampai ajalnyo, nyo ndak ka amuah mati doh. Yakin buk tu? Kalau ibu-ibu nan sadang takantuak, sadang lalok-lalok, wah, tu alun sampai ajalnyo tu doh lai. Masih bangoknyo baru tu. Ah, tando liduik awak namonyo tu mah. Lah, caliaklah berbagai macam kini bencana yang Allah datangkan, khususnyo kapado Sumatera Barat atau Padang Pariaman, Tanah Datar. Nan paliang babayo bana kini ko Palembayan. Palembayan tu, Mak, ambo dulu pernah baliak ceramah dari Pasaman, lalu ambo ka daerah Palembayan ko, tibo di Palembayan ko, jalan ko tadi sangat ekstrim. Ba ekstrimnyo, di atehnyo bukik, di bawahnyo lurah. Kabanyo manuruik carito, duo jorong nan indak basobok kini ko di sinan, nan hilang, nan hilang. Nan ditelan kini ko, nan diampai longsor ko tadi. Di amak-amak, etek-etek, alhamdulillah, kali ndak kanai awak tu ndak? Ah, lai indak ado. Mana tahuan bisuak awak lo lai, kan ndak tantu nah ado. Ado lo di Jambatan Kamba tu, di mak tu, karajonyo di rumah makan, beliau tu sering manungkuihkan nasi untuak ambo, ndak manyangko lo ambo beliau tu meninggal dibawanyo, di banjir dibawanyo, di galodo gadang tu nah. Apokoh kini ko maninggalnyo tu buruak? Alun tantu lai. Apokoh maninggalnyo tu mati syahid? Alun lo jaleh lai. Tetapi kalau lai beramalnyo semasa hidupnyo yang baik-baik, meninggal dalam keadaan tersebut, mudah-mudahan liau tu adalah orang mati syahid. Kalau urang nan mati syahid ko, amak-amak jo apak-apak, Allah ringankan azab, Allah beri kemudahan untuaknyo. Oh, nan jihad tingga di akhir zaman, cek lainnyo lai adolah ko urang nan lai berjuang di jalan Allah, nan lai kini ko namuah datang mangaji, andaikan wafat kito takah iko ibu jo bapak, mako sarugo nan ka kito adang. Tu mangkonyo rancak awak ko mangaji, Mak. Rancak awak ko datang ka surau, sakurang-kurangnyo memuhasabah diri awak, meintrospeksi diri awak. Kito pasti mati, Mak. Ndak ado ndak ka mati doh, Mak. Kadang siik-siik jo awaknyo, Mak, nan mati tu, Mak, ndak ka bisa awak kini ko tunda-tunda, ndak lo bisa kini ko kito mintak ka Tuhan, jan ambo mati, Tuhan, jan ambo mati, Tuhan. Nan awak tetap mati. Lamo rela, tidak rela, suka tidak suka, yang namonyo kematian ko pasti menemui awak. Tu mangkonyo kato Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran menjelaskan, Apabilo kini ko lah datang kematian tu kapado awak, dak bisa kito undur walaupun sesaat, dak lo bisa kito majukan walaupun gak sadatiak. Kalau lah sampai aja awak bilangan lah sudah, urang nan punyo datang manjapuik, urang mananam datang mancabuik, ndak ado carito kini ko mangicek indak do lai, Mak. Kan iyo ndak? Ah, tu nan ka kito minta kapado Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan sujud. Ah, nan ka kito minta kapado Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan sujud, "Allahumma inni as'aluka husnal khatimah." Ya Allah, aku memohon kepadamu, ya Allah, wafatkan aku dalam keadaan husnul khatimah. Jan sampai kito maminta ka Tuhan maninggal dalam keadaan su'ul khatimah, tetapi mintalah husnul khatimah, yaitunyo meninggal dalam keadaan baik, meninggal dalam keadaan membawa iman. Setelah tu, nan kito minta ka Tuhan, "Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala taatik." Ya Allah yang Maha membolak-balikkan hatiku, tatapkanlah hatiku, ya Allah. Tatapkan hati ambo, ya Allah, dalam keadaan yaitunyo mambawa iman atau kini ko melaksanakan perintah-Mu. Ko nan ka kito minta taruih dalam keadaan sujud. Kalimat minta-minta tu ndak? Hah? Ah, tambah ajalah dalam hati, Pak. Ah, kalau yang dianjurkan itu, "Allahumma inni as'aluka husnal khatimah, Allahumma rzuqni taubatan nasuha qablal maut, Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala taatik." Ah, jadi kito baco ko, kalau ndak dapek di kito nan baso Arabnyo, baco je nan baso urang Padang Sikeknyo. Ah, nan dapek dek awak baso. Ah, tapi dalam ati baco, ah. Jadi muncuang lo, kalau dimuncuang, batal sumbayang awak. Wah, kito sumbayang, wah. Kito baco lo kini ko, "Ya Allah, ambo mamohon, ya Allah," batal sumbayang awak. Tapi kalau dalam hati kito minta, "Ya Allah, wafatkan ambo, ya Allah, dalam keadaan husnul khatimah." Jadi kalau ambo caliak amak-amak yang hadir pado kini malam, wah, kalau maningga nah awak ko husnul khatimah sadolahnyo ko. Udah ari amin ya. Amin. Ha. Tapi kalau di doa nan buruak-buruak, amuah amak kini ko maningga dalam keadaan buruak? Ha, indak, dalam keadaan rancak. Amuah, kalau buruak, rancak. Amuah, tapi kalau rancak, amuah awak, kalau buruak, ha, dah tu sesuai dengan amalan awak. Tu makonyo kato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, meninggal umatku nanti sesuai dengan apa yang ia kerjakan semasa hidupnya. Kalau lai rajin awak berzikir, zikir tu lah nan ka kito bawa mati nanti. Kalau rajin awak kini ko lalok, mako lalok tu lah nan ka kito bawa mati nanti. Yo, kadang ungku lah mangecek, ustaz lah mangecek, awak lalok, lalok tu lah bawa mati bisuak. Kada, nah, tu, nah. Kalau rajin awak kini ko bagunjiang, gunjiang tu lah bawa bisuak mati nanti. Nyo kan kadang ado dulu urang ko, kalau ndak dapek gunjiang tu sakik-sakik badannyo. Nan keceknyo, awak kalau ndak dapek gunjiang tu, Ustaz, pegal-pegal badan awak ninyo. Baa pegal-pegalnyo, iyo raso ado nan kurang, di dalam iduik wak rasonyo. Tu baa nan katuju di bu, iyo dapek gunjiang ko ndaknyo, ah. Ka ganti ubek dinyo gunjiang ko. Kadang-kadang tu pai ka Pasa Padang Dua tu manggaleh, tibo di Pasa Padang Dua tu manggaleh, kan nyo masuak azan. Azan urang, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Hanyo sadang mota jo kawannyo ko. Dek talamak-lamak mangecek, sak lapeh ka minantu urang bagai. Dek tadanga azan, nan keceknyo ka kawannyo ko tadi, "Alah tu dulu yo," nyo. "Bisuak kito sambuang baliak," kajo. Barsambung lo gunjiang ko bisuaknyo baliak. Yo, kalau lah banyak awak mangecek, kalau lah sambuah kini ko kito berbicara, tu ndak lo tu lai. Kadang-kadang parangai awak nak baco ka urang lai tu. Dia labiah rancak kini ko kito banyak diam daripado banyak berbicara. Buliah awak banyak berbicara, tapi yang bermanfaat, sesuai dengan pesan Imam Abu Lais tadi, apabilo talanco dari muluik awak bahasa yang tidak baik, capek-capek kito mambaco astagfirullahalazim. Di babaliak kito ka kaji kito tadi, setelah kito solat sunnah hajat, kito solat sunnah tahajud gak dua rakaat. Usalli sunnatat tahajjudi rakataini lillahi ta'ala. Sengaja aku atau aku solatkan solat sunnah tahajud dua rakaat karena Allah Ta'ala. Nan dapek di amak ayatnyo, nan dapek di etek ayatnyo baco. Kok dapek dek awak kini ko, inna a'taina boleh. Kok dapek dek awak kini ko, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, ndak baa doh. Tapi ndak dapek dek awak tu doh lai. Kadang-kadang awak kalau lah ka baumua ko, maapa-apa ko lah payah, Mak, nak. Kan iyo payah ndak? Kadang diapa kini ko Al-Quran dek awak, diapa ujuang ilang pangka, diapa pangka ilang ujuang, diapa pangka, diapa ujuang, ah, di tangah-tangahnyo pulo ndak takana lai. Tu nasib kalau lah tuo mulai maapa, tu tando lantene lah suak namo itu. Tapi dak baa nah tu doh, nan pokok kini ko hati kito tetap semangat mengaji, semangat kini ko mendengarkan nasihat-nasihat daripado guru-guru awak. Kan iyo ndak? Tu pesan Imam Abu Alais, setelah kito solat sunnah tahajud, baru kito banyak-banyak mambaco istighfar. Kok dapek dek awak Sayyidul Istighfar nan panjang tu, dak baa lo baa doh. Kalau Sayyidul Istighfar tu, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu, a'udzubika bi dzambin faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Dapek dak tu? Panjang dak? Ah, baco je nan manangah. "Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Dapek tu? Oh, lai dapek. Kalau ndak dapek, baco je nan pendek. "Astaghfirullahalazim." Oh, ndak lo dapek dek awak nan pendek tu doh, Ustaz. Ah, mintak je lah mati lai. Manga awak manyampik-nyampik iduik di ateh dunia, urang nan ka lahia sambuah kini ko ka ateh dunia lai. Manga awak manyampik-nyampik, Mak, dak? Masa iyo agamo Islam, baco istighfar je ndak dapek. Ah, dek usahoan dapek-dapek an tu. Astaghfirullahalazim. Tu pesan Imam Abu Alais. Lah bara tu? Lah ampek je, eh. Kana-kana lalu lah bara tu? Tigo, nomor ampek dah ndak? Nomor ampek, kato Imam Abu Alais, ingin doso awak dapek ampunan di Tuhan, ingin darajat awak diangkek Tuhan, ingin awak kini ko para malaikat di bawah arasy Allah Subhanahu wa Taala memohon ampunan untuk awak, nan nomor ampeknyo adolah, apobilo kini ko kito bajalan, basobok di kito yang tidak kito keingini, baco yaitunyo la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ah, baco tu, Mak. Kok bajalan amak ka pasa, tibo di pasa basobok dek amak kini ko musuah amak. Ah, baco la haula wala quwata illa billahil azim. Basobok dek awak kini ko, awak sudah batangka jo ayah anak awak atau jo uda awak. Kiro basobok dek awak inyo teh kini ko di pasa, awak sudah bacakak jo inyo. Kito baco lah. Oh, lai ndak ado cakak doh. Ah, tapi kok dapek ndak nyo bacakak-cakak lai, Mak, ndak? Anak kena bacakak-cakakan lai. Ah, anu je awak, tanang-tanang je awak lai. Tu kato Imam Abu Alais. Setelah itu, kato Imam Abu Alais, apobilo kito tertimpa musibah, baco kini ko kalimat istirja, yaitunyo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah, ko kato Imam Abu Alais, ingin doso awak diampunan, dia dapek ampunan di Tuhan, ingin darajat awak diangkek Tuhan, ingin awak kini ko para malaikat di bawah arasy Allah Subhanahu wa Taala memohon ampunan untuk awak. Apobilo kini ko kito tertimpa musibah, kito baco yaitunyo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesuai dengan ayat nan ambo baco tadi, "Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Apabila seseorang tersebut tertimpa musibah, qalu, inyo mangatoan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sesungguhnya kami ini milik Allah dan kepada Allah lah tempat kami kembali. Kan, yo, Mak, nah? Kito datang daripado Allah, Mak, kembali nanti kapado la ilaha illallah. Kok dapek andaknyo, Mak, datang daripado Allah, kumbali kapado Allah. Jan sampai kini ko datang daripado Allah, kumbali kapado setan. Ndak cocoknyo tu doh, Mak. Datang awak kini ko dalam keadaan suci, kumbali awak nanti kapado Allah dalam keadaan suci lo baliak. Jan sampai kini ko awak datang ka dalam keadaan suci, kumbali awak nanti dalam keadaan kotor. Ndak cocoknyo doh. Tu makonyo kato guru-guru awak, sebelum roh ditiupkan ka dalam kandungan, roh awak ko tadi manangih 10 hari 10 malam. A nan nyo tangihan di urang tersebut tu, Ustaz? Ya Allah, kato urang tersebut, ambo kini ko dimasuakan kapado urang nan mampunyoi kulik jo dagiang, nan mampunyoi utak jo banak, nan mampunyoi hawa jo napasu. Andaikan kok malang parmintaan ambo, Tuhan, narako juo nan ambo tempati. Tamasuak roh ambo manangih lo tu, Mak. Tamasuak lo roh amak, tamasuak roh kaduo urang tuo amak. Tu manangih rohnyo sabalum ditiupkan ka dalam kandungan. Ah, kito nan hadir pado kini malam ko lah, ko roh nan lai baruntuang, ko roh nan lai kini ko barbahagia nanti madok kapado la ilaha illallah. Kan yo, Mak, nah? Ah, tu pesan Imam Abu Alais. Apabilo kito tertimpa musibah, capek-capek kito mambaco, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Lah bara tu? Ampek. Abihan ko? Bisuak lo lai ndak? Yo, bisuak lo lai, tak sangkan ampek tu je, muah mak lupo. Kadang kalau lupo tu, mak muah ndak takana tu. Cubolah awak lupo, pasti ndak takana awak nah. Tapi kalau ndak lupo awak, pasti kini ko takana awak. Yo, kalau mangaji tu, Mak, kadang-kadang tu masuak suok, kalua kida, masuak suok, kalua suok. Kadang-kadang kaji guru ditunjuaknyo di guru 10, ciek sangah je ndak dapek deh tu. Beko lah duo ciek sangah je dulu. Kadang sagak pintu surau tu, nyo sagak pintu musajik tu, beko lah kalua tu, lah ilang lah tu. Ah, kaji ungku tadi, Bu, antah ndak tantu di den doh, kaji. Pokoknyo kaji ungku tu rancak sangaik. Ah, rancaknyo, iyo pokok rancak lah. Iyo apo rancak kajinyo? Iyo rancak kaji tu tadi. Ah, tu ndak muah. Dek ko tapi andaknyo disampaikan ampek, disampaikan limo, sakurang-kurangnyo satu sangah bisa awak mengamalkan. Kan iyo, Mak, nah? Ah, tu nan harus kito tanamkan di dalam diri awak. Satitiak jik kito jadikan ka lauik, sakapa kito jadikan ka gunuang, bulek kito buliah digoluangkan, picak buliah dilayangkan. Mak, oh, Mak, kito pacik ciek, Mak, tentang kata-kata, ado kata-kata mutiara. Yang mano kata-kata mutiara tersebut ambo dapekan lo di sebuah, yaitunyo di guru. Ah, kata-katanyo, kalau ndak bisa kini ko kito berlomba-lomba dengan orang soleh di dalam beribadah, sakurang-kurangnyo awak bisa kini ko berlomba jo orang yang pendosa yang ingin bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah sakurang-kurang deh, Mak, tu. Ndak bisa nah lah, Mak, kini ko balomba-lomba jo urang yang soleh dalam beribadah, setidaknyo awak kini ko bisa berlomba jo orang yang pendosa yang ingin bertobat kepada Allah. Kan ado tu doh, nak? Wah, awak doso awak lah banyak, Ustaz. Kok doso ndak tangguang banyaknyo doh. Lai ka dapek ampunan di Tuhan. Selagi nyawo di kanduang badan, nan rahmat Allah pasti ndak akan pernah kini ko pilih kasih Allah Subhanahu Wa Taala tu doh, Mak. Liang buah awak minta ampun, insya Allah doso awak dapek ampunan di Tuhan. Tapi yang harus kito perhatikan, Mak, andaikan ko ado umua awak kini ko 50 tahun, lai ado umua awak 50 tahun kini ko? Labiah. Atan je lah umua Mak kini ko 50 tahun dahulu. Kito latakan ka timbangan umua awak nan 50 tahun ko, kito bagi persentasenyo, ma nan lai banyak kini ko awak kini ko maingek Tuhan daripado indak. Ma nan lai banyak awak kini ko datang ka masjid atau tidak. Ma nan lai banyak awak kini ko mangana mati atau tidak. Tu bisa kito timbang tu, Mak. Andaikan ko ado umua awak kini ko 50 tahun, lai ado gati umua awak 50 tahun lai nan tingga? Ndak ka mungkin, ndak? Kalau ambo caliak amak-amak, amai-amai, tetek di siko, wah, ko ndak ka lamo gai iduik di ateh dunia ko doh lai. Banyak lamonyo, lah banyak tando-tandonyo nampak dek ambo. Ah, tandonyo, dicaliak kulik lah banyak nan kandua, diasek uban lah banyak manabua, gigi lah banyak nan gugua, mato lah mulai kabua-kabua, nan katuju makan bubua, kok duduak lah suko maunjua-unjua, lah manguango pintu kubua. Kan lah banyak nan maunjua dah. Ah, tu lah ampia-ampia tu mah. Dah bara dah mak maunjua aja lah. Ado lo ambo mangaji di Sinan Aha tu, mak, alun jadi ambo mangaji, ado lah maunjua aja nampak dek ambo. Tu ambo sabuik, iyo rencana kito ka mati, iyo, patuiklah ambo caliak sajak dari tadi bantuak-bantuak urang ka mati. Tandonyo lah banyak maunjua-unjua, langsuang nyo katuikan kakinyo. Takuik lo nyo mati. Dia mamak risiko kali ndak do takuik mati do ndak? Kito pasti mati, mumbang jatuah, kalapo jatuah. Hari patang mantari turun awan ibaraik merah sago malam nan tidak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkauan. Tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua baliak pulang ka tampek asa mulo jadi. Suruik ka tanah nan sabingkah ibu bapak, badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, cukuik satanggi aia bungo. Bararak tandu ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang sumbayang ampek takabia. Kini manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sakapa bapakalang. Mairiang madok kiblat, diapik papan nan saalai, badoro tanah panimbunan, tatagak mizan nan duo, manjalek jilong hitam, doa dibaco pangabisan. Kalau lah sampai amak-amak di siko ko, nasi lah manjadi bubua ko mah. Dak bisa nasi nan manjadi bubua tu dikambalikan manjadi nasi doh lai. Dak bisa nasi manjadi bubua tu dikambalikan manjadi nasi. Kan bisa doh ndak? Lai bisa, tapi ndak manjadi nasi doh lai, gacanyo lai. Tu mangkonyo pesan malaikat Jibril kapado Nabi Muhammad, faqala, "Ya Muhammad, 'isy ma syi'ta fa innaka mayyitun. 'Isy ma syi'ta fa innaka mayyitun." Hiduplah sesuka hatimu, Muhammad, tapi ingek, setelah hidup ko engkau pasti akan menemui kematian. Yo makna, "Wa ahbib ma syi'ta fa innaka mufariquhu." Cintailah apa yang kita cintai, tapi ingat, kita akan berpisah dengannya. Yang kito cintoi, Mak, itu pasti akan berpisah jo, Mak, picayolah. Uda nan awak sayang salamo ko, apobilo lah maningga uda awak, tingga awak surang lai. Ko ado na ibu-ibu salamo ko lah bajanji jo udanyo saiduik samati dahulu di bawah tonggak lampu. Sampai-sampai ibu-ibu diagiahnyo pantun ciek di ayah anak awak tu, ditakan ayo pantunnyo lai. Di bawah batang aru dahulu mah. Diagiahnyo awak pantun ciek di ayah anak awak mah. Pantunnyo, sianik rimbo panti tatukiak kijang sudah luko, langik jo bumi alun lai, cinto ka adiak lah ado juo. Diagiahnyo awak sapu tangan warna pink ciek mah. Ditakan ayo lai. Oh, lai kecek amak. Ko nan awak idu-idu ka lalok. Nan ka diidu ka lalok lah jaleh untuak papuih salimo dapek ko tadi. Ko nan diidu-idunyo ka lalok. Awak barjanji saiduik samati jo uda awak, Tuanku. Awak kini ko lah bajanji jo uda awak sampai mati ndak ka bapisah-pisah, Tuanku. Nyo kalau "Wa ahbib ma syi'ta fa innaka mufariquhu" tu, Mak, kalau indak awak nan maningganyo, kalau indak inyo nan maninggaan awak. Picayolah awak tu. Tu makonyo a nan kito cintai di ateh dunia ko, Mak, kok banyak na harato awak, kok banyak bana pitih awak, kok banyak bana kini ko harato pusako awak, jan sampai kini ko terlalu mencintai bana awak, sekedar sajolah. Kok manjadi urang kayo, amak-amak, kok dapek awak manjadi urang kayo tu, urang kayo yang pamurah andaknyo. Jan sampai manjadi urang kayo nan kajai balapik, taragak jo gulai ayam, tunggu ayam sakik no, nan dak capek kareta bairik, ari ujan payuang bakapik. Bini ampek lalok di musajik. Kana bini ampek mak nak lalok di musajik, dialah bini ciek mak nak di mangonan awak lah tu. Ko ampek na urang rumah, tapi nyo lalok di lapau yo. Tu dak muah tu dah. Kok dapek andaknyo manjadi urang kayo ko, urang kayo yang pemurah. Jan sampai manjadi urang yang kayo kajai balapik yang cempilik. Yo, Mak? Kok dapek yang pemurah. Ba pemurahnyo, Ustaz? Andaikan kini ko sampik, kini ko razaki tetangga awak, dak ado nan ka dimakannyo, awak kini ko ado nan ka awak makan. Kok ado kalabihan rezeki awak, tolong diagiah lo kini ko ka tetangga awak tu. Ko kadang-kadang nyo basidakah ka tetangganyo, samba nan labiah-labiah dinyo. Ado agiahnyo samba tetangganyo, "Ko makanlah ko, paru ndak abih di den ah," kecek. "Paru ndak abih di den," keceknyo. Tu ndak muah tu. Nyo kok dapek nan kito sadakahkan ko, nan elok-elok. Andaikan ibu-ibu manjua pisang, nan elok-elok pisang tu nan ka disadakahan. Ko kadang nyo manjua pisang, nyo jua pisang ko tadi ka Pasa Padang Dua, ndak laku pisang ko doh. Nyo bawa pulang, tibo di rumah, nyo sotir pisang ko baliak rancak-rancak. Nyo bawa ka Pasa Padang Panjang, ndak lo laku pisang ko, tibo rumah tu lah lambam-lambam pisang ko nak. Diimbaunyo anaknyo ko tadi, "Nak, antaan pisang ko lah, Nak." "Kama antaan, Mak?" "Antaan ka masjid," yaitunyo Haji Miskin tu, ha. "Agiahan ka ustad, agiahan ka buya tu pisang tu. Tutuahlah di buya pisang nan lambam-lambam tu," kecek. Nyo lai basidakah tu, tapi nan lambam-lambam nan sidakahnyo. Lai dapek pahalo tu tuanku, lai dapek pahalo tu ustad, lai, tapi saketek. Lai masuak sarugo tu ustad, lai, tapi agak lambek. Lai amuah awak masuak sarugo lambek. Kok dapek andaknyo masuak sarugo, bu, iyo balambin awak andaknyo masuak ka sarugo, kok ndak ado antaronyo urang lai. Iyo langsuang bana, ndak ado kini ko singgah-singgah ke dulu dan koro dulu. Kan iyo ndak? Tu nan elok-elok nan ka kito sidakahan. Tapi kalau ambo caliak ibu-ibu di siko, kali nan lai elok sidakahnyo ndak? Nan rancak-rancak, bialah saketek, Mak, ikhlas awak daripado banyak ndak ikhlas. Bialah kini ko saketek, Mak, indak, bialah kini ko saketek, bialah banyak kini ko, Mak, ikhlas awak daripado saketek indak ikhlas. Ya, Mak? Yakin, Mak, tu? Kadang-kadang ado tu urang mamakiah gai tu, kalau di Padang Pariaman kan, kalau anak urang pondok pesantren ko kan ado kadang-kadang mamakiah, kan dak? Tibonyo ka kampuang awak, tibo di rumah awak, nan kecek pakiah ko tadi, "Assalamualaikum," kecek. Nan kecek awak, "Waalaikumsalam, maaf Luki," hanyo awak, ya. Apo ko ulang dulu dek pakiah baliak, "Assalamualaikum, maaf Luki," kecek. Dak maaf doh, kok ado harato awak saketek banyaknyo, agiah. Kadang-kadang ado lo pakiah ko nan panjang akanyo, Mak. "Assalamualaikum." Nan kecek amak ko tadi, "Waalaikumsalam, maaf Luki." Nan kecek pakiah ko tadi, "Kalau ndak ado bareh, Mak, bawang gai, Mak," kecek. "Oh, bawang ndak lo ado doh, Ki. Kalau ndak ado bawang, Mak, makan gai kak sakali," kecek. Ko nan pakiah balai ko. Ha, yo, kan panyaka namonyo tu, ndak? Ndak dapek bareh, bawang gai. Kalau ndak dapek bawang, makan gai kak sakali. Tapi kalau ado pakiah nan takah tu, agiah aja lah. Insya Allah, didoanyo lo razaki awak murah. Tapi kadang ado lo pakiah ko, kalau nyo manyumpah tu mah, ndak dapek diagiah dek urang doh. Kadang pitihnyo banyak urang ko tadi, ndak ado diagiah sanganek alah gai doh. Nan kecek pakiah ko, "Untuang-untuang ndak pulang lah uda kau," kecek. Kecek atinyo, eh. Akhirnyo ndak pulang-pulang udanyo ko doh. Balaku lo doa pakiah ko. Nyo faqih, orang yang faham. Ndak kiah doh, kalau kiah nanah arti tu. Kiah, kiah, nanah, nanah, kiah, kiah, nanah, nanah. Ha, tu makna itu. Kalau faqih tu orang yang faham dengan ilmu agama. Jadi faqih, ya. Ndak kiah doh. Wah, sakamalantong je bibia tabanyo tu. Ha, jadi, tu batuka maknanyo. Batuka artinyo, Mak. Di itu kito perbanyak sadakah. Di amalan yang paling rancak lo, salah satunyo, cek lai, di bulan Jumadil Akhir ko adalah memperbanyak sadakah. As-sadaqatu tadfa'ul bala, sadakah itu panulak bala. Andaikan kini ko iduik awak susah, andaikan kini ko kito sadang payah-payah, pabanyak je lah sadakah tu, Mak. Tando kini ko ibadah urang ditarimonyo di Tuhan, hatinyo sanang bersadakah, wah. Oh, awak kini ko ndak bapitih doh, Ustaz, payah bana iduik awak kini, apalagi kini ko sadang susah-susah bana ekonomi kini ko. Sadakah tu kan ndak pitih je doh, ndak? Ndak barupo materi je doh, ndak? Sadakah tu ado lo subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Sadakah lo awak tu. Sawakatu Nabi Muhammad Isra Mi'raj, basobok di Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim. Nan kecek Nabi Ibrahim kapado Nabi Muhammad, "Wahai Muhammad, sarugo tu tanahnyo dingin, apo nan ditanam di situ subur. Mangko bacolah ko Muhammad, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil azim. Sakali engkau baco Muhammad, mangko tumbuah tanaman engkau dalam sarugo 10 rumpun atau 10 batang." Ko talok je dek Mak kini ko, gati gak 100 kali sahari lah bara tanaman Amak tumbuah dalam sarugo gati tu ah. Nyo angguak-angguak balam je, Mak. Iyo bana angguak ko, Mak. Ko kadang-kadang angguak-angguak balam je nyo. Aneh kecek atinyo, entah iyo, entah indak je. Ragu je ka adenyo je. Ah, tu ndak muah tu dah. Jadi, ko sadakah lah namonyo ko ah. Sakali kito baco, mangko tumbuah tanaman awak 10 rumpun dalam sarugo. Rancak tu, Mak. Nyo ko dapek, Mak, kalau kito lah ka baumua-umua ko, Mak, harus ado amalan khusus awak. A amalan khusus Amak, a nan sering Amak amalkan, a nan sering kito karajoan, usahakan istiqamahkan hati awak ko tadi, Mak. Oh, Mak, istiqamahkan hati awak ko tadi. Nyo dialah baramal ko saketek, Mak, tapi tata daripado banyak sakali sajo. Ko kadang ditutuahnyo kini ko sumbayang tahajud tangah 200 rakaat, ah, sudah tu tangah 2 tahun dak sato-sato je lai. Ah, dialah ga dua rakaat tiok malam tapi taruih, dak putuih-putuih. Ah, sarek sumbayang tahajud ko, Ustaz, sareknyo lalok dahulu. Deh, kalau ado amak sadang mau mangecek sabanta ko, nan lalok-lalok, ah, kanyo takalok awak, ilang kasadaran awak, tu lah buliah sumbayang tahajud tu mah. Lah ado nan lalok tadi, ah, buliah sumbayang tahajud. Jadi tu atuik ado lo tingkeknyo, tingkat yang pertama, yang kaduo, fadilah mukasih itu, yang paling tinggi fadilahnyo di sepertiga malam, sekitaran jam 3 subuah sampai menjelang waktu subuah masuak. Tu nan paling rancak fadilah sumbayang tahajud ko ah. Ya, Mak? Ah, tu. Tu mangkonyo, ah, ko sadakah yang baik di bulan Jumadil Akhir ko ah, sabalum kito manampuah bulan Rajab. Kalau bulan Rajab tu, Mak, nan paling bersejarah nanti adalah 27 Rajab, yaitunyo Isra Mi'raj Nabi Muhammad manjapuik parintah sumbayang nan limo wakatu sahari samalam nan kito karajokan ko ah. Setelah itu, cek lai mamak jo apak-apak, dek namonyo awak kini ko lah di akhir zaman iduik, ilangkan pertikaian, kito cari persamaan. Jan kito salah-salahan je amalan-amalan urang. Amalan awak je nan ka kito caliak, amalan awak je nan ka kito perbaiki. Ko kadang-kadang nyo mandoa, ado lo kawannyo mangecekan, kalau sasudah kito mandoa, diusapkan kini ko ka muko awak, ah, tu ndak buliah tu doh tu. Ndak elok keceknyo. Baa lo ndak ka eloknyo ka muko awak usap anyo mah. Dak baa doh mandoa, "Wa Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Amin." Dak baa doh. Tapi kalau ka muko kawan awak, doa ni dak baa, bapayo tu. "Allahummaghfirli dzunubi," nampak dak muko kawan awak. Ah, tu kurang aja namonyo. Jadi kalau ka muko awak dak baa doh, ya, Mak. Tu perhatikan ya, Mak, tu. Dak buliah kito manyalah-nyalahan urang tu. Ko kadang sumbayang nampak tunjuak urang mangarik-ngarik, ha, nak biaknyo berang lo. Ha, malapor lo ka ustaz, "Ustaz, ustaz, iyo, awak tadi sumbayang di masjid tu, ustaz. Ha, tu baa, nampak dak awak tunjuak urang mangarik-ngarik, ustaz? Lai sah sumbayangnyo tu, ustaz?" Dijaweknyo lah di ustaz ko tadi, sumbayangnyo sah, nan indak sah tu sumbayang ibu. "Baa kok ndak sah sumbayang bu, ustaz?" "Iyo, manga tunjuak urang nan ibu caliak," kecek. Ah, ko nampak dinyo tunjuak urang mangarik-ngarik ka sumbayang. Aneh keceknyo raso kalasuah lo aja. Anyo belo mangarik-ngarik. Kalau ibu di rumah, kalau mangarik-ngarik, tunjuak awak beko tibo di rumah, kan awak pakai cilakuang, pakai mukena tu ndak? Tangah takah-takah ko beko tu. Pasan ambo ciek bananyo. A pasan ustaz, caliak-caliak kuciang. Tu beko awak bayo bana takah ko keceknyo mancik di kuciang beko. Ah, di soto lakang aneh, badapek tunjuak awak deh. Dak batunjuak awak beko lai. Amuah awak nak batunjuak. Ah, di kito caliak-caliak. Setelah tu, cek lai kito sujud, Mak, nan kaniang awak ko wajib ko, Mak. Tacah ka lapiak sumbayang, Mak. Wajib hukumnyo kaniang awak ko, Mak, kanai ka lapiak sumbayang. Nan iduang ko baru sunaik. Ha, ya. Tapi ado lo kaji urang sabalah, ha, nan keceknyo tando sujud yang benar tu harus itam kaniang ko. Lah itam kaniang, Mak? Alun lai. Alun lai, berarti alun sah sujud Mak tu lai. Iyo nan kecek urang tu, ya. Tapi kalau pengen awak maitaman kaniang, bisa lo. Baa bisanyo? Pai bisuak ka jalan raya, tunggu ari paneh. Kalau lah paneh ari ka langik aspal tu, tu nah. Angosohan bana kaniang awak ka aspal langik tu. Ah, insya Allah itam tu. Tu ndak sekedar itam je tu, tu. Tangga jo kulik-kulik awak ninyo tu. Di itu tergantung tampek sujuik urang. Kalau sujuiknyo tampek yang kasar, tu itamnyo. Kalau ndak kasar tampek sujuiknyo, takah awak lapiak buludu, lapiak nan rancak, wah, ko ndak ka itam-itam gai kaniang awak dek ko doh. Kecuali awak takah-takah ko anak. Ah, tu itam itu. Jadi itu nan harus kito perhatikan. Jadi ibu-ibu yang harus kito pahami tata cara barudu awak, a nan dikatokan dengan wajah ko tadi. Wajah awak ko nan nampak di ambo kini ko, ko ndak wajah namonyo ko doh, ko muko namonyo ko. Nan wajah ko tadi di ma batas tumbuah rambuik awak, a ko nan dikatokan dengan wajah. Harus sampai aia andaknyo kalau baudu awak ko. Kalau ndak sampai kini ko aia di ma bateh tumbuah rambuik awak, udu awak batal, sumbayang awak ndak samparono. Yang murah-murah aja di ibu kini ko sumbayang ko, solat ko. Ko kadang-kadang tasasak kini ko bauduak, ah, tu nyo bauduak ndak samparono, bae lo sumbayang. Ah, ndak dapek di kito kekusukan doh, ndak dapek di kito kelezatan dalam beribadah tu doh. Supayo taraso dek awak manisnyo ibadah, taraso dek awak kini ko lezatnyo beribadah, ah, mako samparonokanlah uduak awak. Al-wudu'u miftahus shalah, as-shalatu miftahul jannah. Uduak anak kunci sumbayang, sumbayang anak kunci sarugo. Tu mangko kito samparonoan. Ko kadang-kadang pi baralek, basiang-siang so langan saketek, ndak sampai ka siku doh, babasuah aja parekelangan tangan. Tu lah bauduak namonyo tu. Uduak awak batal. Nyo ilal mirfaqaini, hingga dua mata siku. Harus kanai siku awak ko tadi kalau bauduak awak. Oh, awak kini ko lapeh sampai ka pakalangan, Ustaz. Lai dak baa tu, Ustaz? Rancak sangat. Baa rancak sangatnyo, itu akan berbentuk gurah nanti, bercahaya. Jadi, bekas-bekas uduak awak ko nanti akan menjadi cahaya di padang mahsyar. Jadi, kalau bauduak ko awak perhatikan, Mak, yo. Yo, Mak. Ah, kito perhatikan. Tu mangkonyo sunaik manigo-nigoli kito bauduak tu, Mak. Sunaik hukumnyo tu, Mak. Baa kok sampai sunaik? Sawakatu Nabi Muhammad Isra Mi'raj, diambiak tigo mangkok air talaga Zam-Zam, dibasuahlah hati Nabi awak ko tadi dengan tiga mangkok air talaga Zam-Zam. Baa kok sampai tigo mangkok? Basuah nan partamo, barasiah tubuah nan zahir, basuah nan kaduo, barasiah tubuah nan batin, basuah nan katigo, barasiah roh pulang kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, tu mangkonyo sunnah hukumnyo manigo-nigoli takalo bauduak tu, Mak, takalo kito malaksanakan bauduak tu. Kito pasang niaik awak, basuah nan partamo, barasiah tubuah nan zahir, basuah nan kaduo, kito niakan barasiah tubuah nan batin, basuah nan katigo, kito niakan barasiah roh pulang kapado la ilaha. Awak ko kan memiliki doso, Mak, dak? Ado doso awak nan zahir, ado lo doso awak nan batin. Kan iyo dak? Ah, kalau doso awak nan batin ko, Mak, kadang-kadang kito ndak tahu, ah, kito lah ndak sadar awak, kito lah babuek doso. Kadang awak kini ko, sacaro sangajo awak, ah, tu doso zahir namo tu, Mak. Doso yang jaleh. Ah, di tu harus Amak pasang niaik awak nyo tu, ah. Ah, kito barasiahan tubuah nan zahir, kito barasiahan tubuah nan batin, kito barasiahan roh, itunyo kito salamaik kini ko roh awak pulang kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah kito malaksanakan ibadah ko, Mak, taraso lezatnyo, Mak. Setelah itu pakaian Amak ko dapek suci andaknyo, ndak paralu baru, ndak paralu rancak doh. Lai tatutuik aurat awak, lai suci alah tu. Ko dapek andaknyo mukena awak ko, kalau lah acok pakai cuci sudah tu lai. Ko kadang-kadang mukenanyo lah baun tujuah bukik sambilan pulau, alunnyo kini ko dicuci-cucinyo doh lai. Paniang malekaik dinyo. Ah, tu kebersihan tu Mak jago andaknyo tu dalam beribadah. Ko kadang-kadang nyo sumbayang berjamaah dimakannyo gulai jariang. Sudah tu ampek ari andaknyo gosok-gosok gigi, hanyo satolo sumbayang berjamaah. Ah, taniayo kawan awak di sampiang dinyo. Beko nyo mangkek takabia, Allahu Akbar. Ah, nan kecek kawan, kanyo pas lo di kawannyo tainguik lo dinyo. Ah, langsung pingsannyo. Ah, tu taniayo kawan awak tu, Mak. Jadi sunnah lo hukum jadi Mak tu bersiwak tu atau manggosok gigi tu. Jadi kalau kito beribadah, sunnah hukumnyo kito manggosok gigi sabalum kito melaksanakan solat. Jadi kan takalo sunnah-sunnah atau kini ko melaksanakan siwak bersiwak atau gosok gigi tu kan ado ndak? Apabilo lah barubah baun muluik awak, atau disunnahkan kito mangosok gigi. Ya, Mak? Ah, di tu nan Amak harus anu tu, ah, harus kito perhatikan tu. Kan apa tu, Mak, nah? Ambo kadang mangaji ko, Mak, sumbarang lapeh je lah, Mak, nyo lai. Kadang sakali ambo mangaji siko, baru lah raso anu sanak lah, raso keluarga lo, rasonyo ambo mangaji, ndak? Ambo urang awak dah, Mak, ambo urang Singgalang. Urang Nagari Singgalang, mangaji di Pariaman. Pondok nan partamo ambo tampuah, Pondok Pesantren Nurul Yakin Sadaniyah, Pasir Putih, Singguling, pimpinan Abuya Jalil Sadana, Ungku Sinaro Mangkuto, SH. Tu pondok nan partamo nan ambo tampuah di Lubuak Aluang, Singguling 5. Lanjut ambo ka Pondok Pesantren Jamiatul Mukminin Sintoga, Nagari Sintuak, dakek Simpang Tigo Sintuak, di Lubuak Aluang, baru tu, ha. Jadi pondok ambo di sinan, Mak, mangaji ambo di sinan. Alhamdulillah, tamaik pondok ambo tahun 2023. Tamaik mondok, ah. Kalau tamaik mangaji, alun tamaik baru lai. Sabab baa kok alun tamaik? Mangaji ko ndak ado tamaik-tamaiknyo doh. Yo, Mak? Ah, tu. Jadi, lai iduik awak lai, mangaji yo. Lai sehat awak lai, oh, mangaji yo dah, Mak, tu. Jadi, tu nan harus Amak pahami. Jadi, kadang-kadang kalau bahasa ambo, kadang-kadang banyak lo, kadang-kadang bahaso urang Pariaman, Mak. Baa kok sampai bahaso urang Pariaman, ambo berkecimpung di daerah Pariaman atau di kota Pariaman, mangaji ko, Mak. Jadi, bahaso tu lah banyak ne tu dah tantu dah, Mak, tu. Ne tu andaknyo. We tu lah tantu dah, Mak, tu. We tu inyo. Wayuik tu lah tantu dah, Mak, tu. Ambo ndak lo tantu dah ambo wayuik. Mungkin takajuik, mungkin nak wayuik kecek, eh. Tu, di tu, Mak, harus secara beransur-ansur. Setelah tu, Mak, kok ado pakaian awak di rumah nan baru-baru, tolong kalua nan rancak-rancak tu, baok untuak baibadah, jan untuak sumbayang rayo je, Mak. Wah, kadang-kadang dibalinyo mukena tilakuang untuak sumbayang rayo je dinyo, nyo untuak mamanggaan ka urang. Tu beko tu lah basobok jo kawannyo di tampek sumbayang rayo tu, nyo adu ragi bajunyo lai tu jo urang. Ma nan gagah ragi baju, pado ragi bajunyo, kecek. Maadu ragi bajunyo lai tibo di musajik tu. Dek kok dapek andaknyo barang-barang awak yang rancak-rancak, yang bagus-bagus tu, baok kini ko ka surau untuk beribadah, mudah-mudahan untuk menjadi saksi nanti di hari kiamat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Lah, Mak, di pesan Imam Abu Alais lah bara tadi tu, Mak? Lah limo. Ulang baliak, pesan Imam Abu Alais, apabilo kito memulai pekerjaan, kito baco bismillahirrahmanirrahim. Selesai kito melaksanakan pekerjaan, kito baco alhamdulillahirabbil alamin. Talanco dari muluik awak bahasa yang tidak baik atau kini ko bahasa yang tidak rancak, kito baco astagfirullahalazim. Apabilo kini tu kito bajalan, basobok di kito yang tidak kito keingini, kito baco la haula wala quwata illa billahil azim. Apabilo kini ko kito tertimpa musibah, kito baco inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iko je, Mak, amalkan beko tibo di rumah, ko lah kaji dah, Mak, ko mah. Kan iyo, Mak, dah? Tunjuak lo ka ayah anak awak beko. Da, awak mangaji tadi dah, ko kaji nan nyo sampaikan di ustaz, tolong amalkan yo, Da. Keceknyo uda, ai, anu, kecek uda awak, indak, keceknyo, panek den, keceknyo. Saba je awak tu, jan malawan lo ka uda awak. Oh, kadang-kadang awak kan indak, kalau lah mangarih uda awak tu, awak mangarih lo, dak? Jan ulang-ulang nyo mangarih-ngarih tu ka uda lai, ndak? Ndak? Ha, indak, berarti iyo tu. Ha, lah. Ha, tu. Di tarakhir, ibu-ibu jo apak-apak, dek namonyo kito barada di bulan Jumadil Akhir, yang harus kito amalkan dalam kehidupan awak adolah usahakan kito mengintrospeksi diri awak, memuhasabah diri awak, mangana-ngana kini ko diri awak. Sabab ndak ka lamo doh lai, Mak, nan giliran awak pasti tibo. Dipersiapkanlah diri awak, Mak. Mudah-mudahan Allah istiqamahkan diri awak selalu di dalam beribadah ko. Pasan ambo, Mamak jo Apak-apak, ramian surau taruih, jan sampai kini ko kito lari daripado rumah Allah, acok-acok je awak kini ko lari ka rumah Allah untuk melaksanakan ibadah. Kan iyo, Mak, dak? Tu nan harus kito tanamkan dalam diri awak, Mak. Di adiak amak kini ko lah takantuak-kantuak lo. Jadi itulah nan dapek ambo sampaikan tu dulu, Mak. Sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, bara ilmu yang Allah titipkan ka dalam dado ambo, itulah nan dapek ambo sampaikan pado kini malam, Mak. Masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik, boneh niakkan ka rangkiang, ampo tinggakan di balerong, salah nan di ambo nan batanam. Kok elok rasonyo panyampaian ambo, Amak jo Apak, buoklah pulang. Tapi kalau buruak, campakan capek. Yo, Mak. Baa caro manyampakan nan buruak, tibo di rumah beko kalian lubang ciek, campakan nan buruak tu ka dalam lubang. Tingga nan rancaknyo. Kalau nyo basobok lo jo ambo baliak di Pasar Koto Baru, "Ustaz, ndak amuah ilang nan buruak tu, Ustaz. Batunjuakan caro manyampaknyo ciek lai. Pulang baliak di ma lubang nan awak gali tadi. Pagadang je lah lubang tu saketek lai, kalau lah gadang, jo awak-awak bana masuak ka dalam lubang tu lai." Ah, insya Allah, ilang sadolah hanyo tu ibu-ibu jo apak-apak. Mudah-mudahan takah ku Allah perkumpulkan kito di ateh dunia, mudah-mudahan basamo-samo lo kito nanti di kampuang akhirat, yaitunyo di surga Jannatun Naim. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nasrum minallahi wa fazlun qarib, wa basyiril mu'minin. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.